Pe kam kerina senina turang kami si ngikuti live streaming i rumah nari, guna ngerayaken kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari ras kita kerina tedis, sipuji gelar Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 126, ayat 1 seh si 4-ken. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai atena ibahanNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 85 bagin si pemena rikut ras si peduaken. Perpulungen kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 393, bagin si pemena. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia si rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. tetap ngendia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta, si bengketi paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus, si bengketi paksa teneng. Ras karun ateta man Dibata, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 436, bagin si pemena seh si peteluken. Mari alu ras kita tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang. Reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapaKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 75, bagin si pemena. Perpulungen kundul. Seh me paksana kita bengket guna ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas kitab Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23. Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23. Enda kari siogeken secara antiponal, kita kari si dilaki bagin si ganjil, e maka kari iumputi si diberu bagin si genap. Pertoton Paulus, erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Si makana asum Ia mpekeke Kristus i bas mate nari, janah ipekupna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangken. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si masa lit ukur tapa-tapana Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Dibata, Bapa si ringan i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami bandu i bas paksa enda, o Tuhan, sebab banci kami pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia, bage pe kami i bas rumah kami nari ngelakoken ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Meriah kal ukur kami, Tuhan, sebab janji padanNdu lako mpesikap kegeluhen kami manusia tangkas ilakokenNdu. E maka dem pengarapen kami, wari enda alu gegeh kuasa KesahNdu si Badia, ngajari menuntun kami, gelah iangka kami tuhu-tuhu rencanaNdu man kami pribadi lepas pribadi, wari enda bage pe paksa-paksa si reh enda. Turiken kataNdu e, Tuhan, pake kemahenNdu i bas keterbatasenna kami sikap lako megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Lukas 24. Lukas 24 ayatna 44 seh 53. Radu kita ngogesa aku erban sorana i jenda nari. Bagenda nina katana, Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga, e me, kerina si tersurat isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari, bage pe i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu, tapi arus itimaindu i bas kuta enda, seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibaba Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani, i je iangkatNa tanNa janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kal ukurna, mulih ku Jerusalem, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Seh i jenda, alu tema man banta, Kam me jadi saksi. Kam me jadi saksi. Senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas berngi enda kita mengketi ku bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Adi siangkai kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, maka banci sidat sada erti, maka Tuhan mulih ku rumahNa. Tuhan mulih ku rumahNa, sebab Ia me Dibata si reh i Surga nari. Reh Ia i Surga nari mpetandaken diriNa nandangi manusia. Sebab adi la reh Ia ku doni enda, manusia labo banci itandaina Tuhan. La itehna kebiaken-kebiaken Tuhan. La tehna kai tujun Dibata menjadiken manusia ras kerina isina doni enda. Tapi kenca reh Ia ku doni enda enggo tangkas ieteh manusia, maka Tuhan atena nelamatken manusia. Adi enggo jadikenNa manusia e, maka Tuhan tetap memegang perpadanenNa, lako engkelengi, memelihara manusia i bas kerina situasi kegeluhenna. Kejadin-kejadin i tengah-tengah doni enda, lako Dibata ncidahken diriNa mulai i bas perayan Natal. I bas perayan Natal reh Ia jadi sekalak anak, anak si la megegeh, anak si ialoken ras la ialoken. I kuta Betlehem, Ia reh ku doni enda. IcidahkenNa diriNa sebagai Dibata si puna kuasa otoritas ngasup Ia jadi manusia. Dibata e reh ku doni enda jadi manusia. La masuk akal bagi kalak si la tek man Jesus. La masuk akal bas ia. Jenari Dibatanta e i bas doni enda ngelakoken pelayanen. Kai banci ilakoken Dibata i bas Surga, ilakokenNa i bas doni enda. I doni enda Ia ngelakoken mujijat-mujijat. I doni enda Ia ngelakoken perbahanen-perbahanen si rejin. I bas doni enda ipetangkasNa maka Ia ngasup ngelakoken kai pe, lebih asangken ngasup manusia si super hebat sekali pe guna ngelakokenca. Melala mujijat-mujijat si ilakokenNa, si la pernah idah manusia. Tapi i bas mujijat keleng ate si icidahkenNa e pe, icidahkenNa kang maka Dibata e Dibata si mecemburu. RumahNa pe la banci ibahan jadi ingan penamun. Banci ka reh Ia merawa, banci ka dungna Ia mengutuk pe ikutukNa Jerusalem. Perban enggo ndekah pe Ia bas Jerusalem, enggo ndekah pe bas Galilea, lalap denga la lit pertobaten, jadi reh ka nge rawaNa. Em si ipetangkasNa kebiaken-kebiaken Dibata si Surga i bas doni enda. Jenari inanamiNa kiniseran, ras e maka kedungenNa ipakuken ku kayu persilang. Mate Ia, bagem Ia jadi anak domba. Adi ndube anak domba ipotong isembelih guna nelamatken kerina kalak Israel i bas kematen nari tupung ndarat i Mesir nari, tapi gundari alu darehNa darah anak domba Allah menyelamatken kerina manusia, pulah i bas kuasa kematen nari. E maka mate me Ia. Mate Ia, kebiaren man manusia emkap kematen, tapi Ia la tading i bas dunia kematian. Dia adalah Allah yang hidup, Dibata si nggeluh, Dibata si erkuasa. I bas doni kalak mate pe Ia berkuasa, i bas doni kegeluhen tetap Ia erkuasa. Kenca Ia keke i bas si mate nari, icidak-cidakkenNa diriNa man ajar-ajar, man jelma si nterem 40 wari dekahna. IgenepiNa perjalanan 40 wari e. Bagi perdalanen Nabi Elia, bagi perdalanen Nabi Musa, bagi perdalanen bangsa Israel, 40, 440. Ras i bas paksa enda Ia melakoken penggenapen e. 40 wari icidah-cidahkenNa diriNa. I bas ia ncidahken dirina pertama man Maria, jenari man ajar-ajarna, maka meriah kel akap ajar-ajar e. Meriah kel akapna, tapi i bas keriahen ukurna mamang ka kel atena. Uga maka jadi bage, uga maka banci je, e maka tupung Yesus paksa si ndai icidahkenna dirina man ajar-ajarna. Paksa si e ajar-ajar cakap-cakap, e maka tupung icidahken Yesus dirina sengget kalak ndai kerina, enggo ka reh Yesus ndai atena. Ngerana-ngerana ia, janah kedungenna, "Na Tuhan, engkai kam la tek?" Ternyata kekelengen Tuhan, i bas situasi Yesus enggo 40 wari ncidahken dirina, melala denga langa tek, mesera kepeken peturah kiniteken enda. Mesera. E maka payo kal maka ikataken Yesus man Tomas, sangapen kal kalak si la idahna amin tek. Sebab Tomas e la ia tek, "Enggo keke Yesus, enggo keke Yesus. Adi la kutamaken jari-jariku ku bas tanna si kena paku ndai la kutek," nina. Melala kal manusia e memikirken Tuhan dengan akal pikirenna. Iidahna lebe Yesus e maka ia tek, e maka e pe si terjadi nandangi ajar-ajar paksa si e, icidahken Yesus dirina, tan ras nahena man kalak e nina, "Enda tanku, enda naheku si enggo kena paku ndai, langa ke kam tek?" Kekelengen Tuhan, sepaksa gundari pe mbue denga nge kalak Kristen enda langa tek man Tuhan. Mbue denga nge anak-anak Tomas, gia sekali pe ia katakenna kalak Kristen, banci denga langa bo tek ia man Tuhan e 100%. Langa bo tek ia mujijat Tuhan e. Langa bo ia tek tentang kuasa Tuhan e. Ku gereja kalak, ku gereja ia, pulung kalak, pulung ia, PA kalak, PA ia. Tapi iman percayana rusur denga bagi gelombang i bas lautan, naik turun, naik turun, kai nina bas kitab Jakobus 1 ayat 8. Kalak si bage rupa kinitekenna bagi laut, nina bagi gelombang laut. Oh, la kel arapkenna ndatken kai pe i bas Dibata nari, e nina i bas Jakup 1 ayat 8. Oh, la arapkenna ndatken kai pe i bas Dibata nari, sebab la tandaina Tuhan e. Itamakenna Tuhan e i bas matana, itamakenna Tuhan e i bas akal pikirenna, e maka la ia jumpa ras Tuhan ndai. Jenari kekelengen Tuhan nina i bas ayat berikutna, tetap denga kalak e la tek, perban meriah, perban mamang kel atena. Sada bagin meriah akapna enggo keke Yesus ndai, enggo banci jumpa ras Yesus ndai. Sada bagin mamang ka kel atena, tuhu kel nge, tuhu kin nge atena. Mamang denga, la kap lit denga kalak mate bangkit. Langa lit idah kami kalak mate bangkit, tapi engkai maka enda bangkit? Perban ia Dibata. Perban ia Tuhan. Em hebatna Tuhanta. Dunia kematen pe banci italukenna. Ia yang adalah Roh datang ke dunia dalam diri Yesus. E maka kembali ia ncidahken dirina, maka ia keke i bas si mate nari. Em Tuhanta ndai. Tuhanta memang tuhu-tuhu luar biasa. Darami kitab-kitab suci i bas doni enda, la lit sada pe ngatakenca Tuhan nggit jadi manusia. Engkai? Sebab Tuhan mereka itu seringkali menjaga harga diri mereka. Tapi Tuhanta e la pernah jagana dirina, la pernah ia minta dibela, la pernah ia minta dikawali, la pernah ia minta disanjung. Kenapa? Karena ia Dibata enggo tersanjung terlebih dahulu. Perban ia reh ku doni enda tujunna adalah membela anak-anaknya, bukan pernah dia minta untuk dibela. La pernah Tuhanta mindo gelah ibela-bela ia, ikapit-kapiti ia, tapi justru tugasna engkapiti ras membela anak-anakna. E maka kena Yesus, "Lit kang panganndu?" "Ntah dage, bereken kalak ikan." E maka geje panggangna, ibereken Yesus mengingatkan kembali, "Endi, endi, pan," nina. Iberekenna, "Endi, panken. Endi, panken." Iinget murid-murid. Talang pusuh peraten murid-murid ndai, berarti benar. Kai si pernah iban Yesus gundari iulihina. Yesus ternyata mengingatkan kepada murid-murid, iingetkenna man murid-murid e, maka enggo katakenna merenda nari, maka Anak Manusia e pagi reh ku doni enda, ngenanami kiniseran mate keke ia, nina. Enggo kap e kukataken merenda nari bandu, enggo bacandu i bas undang-undang, enggo bacandu kang i bas surat Musa-Musa, tapi i bas si bage rupa pe, Yesus tetap mengingatkan kembali. E maka firman Tuhan e up to date, kata Dibata e tetap Amin pe tahun enda 2021 sioge kerna Yesus ncidahken bana man ajar-ajar. Tahun 2022 pe kang terjadi. Tahun 3350 pe pagi eng lalap teks enda. Tapi ia nggeluh. E maka nina Tuhan, "Gundari kuingetken man bandu," nina. "Enggo kukataken man bandu. Enggo kukataken man bandu." Janah gundari nina Tuhan, "Adi enggo kupetangkas diriku man bandu, ras enggo itehndu misiku la banci lang keke, i bas si mate nari naluken kematen, e maka saksiken kerna diringku." Kenca tangkas ieteh ajar-ajar e maka tugas misi si kataken Yesus, jadi saksi. Engkai maka suruhna si 12 kalak ndai jadi saksi? Ulihi jadi 11 ndai jadi saksi? Perban jelas ietehna ise Jesus. Sebab tangkas ietehna perdalanen pelayanen Yesus. Janah gundari enggo iangkana Yesus keke i bas si mate nari, ras enggo tehna uga pelayanen Yesus selama 40 wari. Jadi saksi e berarti harus tahu segala sesuatu. E maka nina kam jadi saksi bagi tema enda. Isuruh Yesus ajar-ajar e jadi saksi perban enggo idahna alu tangkas kerna Yesus e. Enggo imanina maka Yesus itu adalah Tuhan, e maka banci jadi saksi. Jadi kita kekelengen Tuhan adi bas pengadilen, jadi saksi kita, sieteh lit kalak peristiwa tabrakan, makana siidah kin alu jelas, siidah, oh, terjadi tabrakan antara sepeda motor dan mobil. E maka bas paksa ndai kencang kal sepeda motor, kencang ka mobil ndai, radu-radu kencang, e maka dungna laga kambing ia, terjadilah kematian. Banci situriken perban siidah. Tapi adi ninta, kubegi-begi beritana lit kencang mobil. Mobil ndai kencang kal, lang kereta ndai labo kal ninta, e la kap terteki e, perban labo siidah. Menjadi saksi Tuhan juga seperti itu. Kuga ninta banci jadi saksi adi kita pe langa nggeluh i bas iman kita. Langa nggeluh kita i bas kinitekenta. Ninta banci saja bagi kai kataken Ayub, "Gundari denga Kam kutandai, Tuhan. Adi merenda penandaiku kerna Kam, bagi si ituriken kalak ngenca," nina Job. "Merenda penandaiku Kam kerna kai si kataken kalak, tapi gundari enggo kuidah alu tangkas, alu mataku jine kerna perbahanenNdu si luar biasa." Bage maka banci jadi saksi Tuhan, hidup dalam iman itu. Hidup dalam iman itu. Adi ninta, ola mbiar Tuhan melihara kam, tapi kita pe mbiar lalap, ise nge melihara aku. Ola kam mbiar, Tuhan ah tehna kai keperlunndu, tapi kita pe biarna asangken kalak e. Ola kam mbiar, kai pe nina kalak e kari, lo tuhu ah, Tuhan nge si tuhu-tuhu, tapi kita pe nungkun ku jah, nungkun ku je. Kita tidak hidup dalam iman. E maka nina Yesus man ajar-ajar, "Gundari Kusuruh kam, jadilah saksiKu." E maka ibabana ndar i bas kuta nari, seh ku bas daerah Betani, jenari ipasu-pasu Yesus kalak si nterem e, ajar-ajar e. E maka kedungenna malem atena. Iangkat me Yesus ndai datas embun, natap ia kempak kerina. Natap kalak enda kerina man Yesus, sebab Yesus enggo terangkat ku Surga. Ia terangkat. Guna kai maka Ia nangkih ku Surga? Nina i bas kitab Johanes 14, "Nikapken ingan man bandu." Em jadi jaminen man banta, Yesus nangkih ku Surga, nikapken ingan man kalak si tek. Man banta, kita si enggo tek man Tuhan Yesus e, enggo kataken Tuhan, "Aku lawes nikapken ingan man bandu, gelah i ja kam, i ja Aku, i je kam," nina. "I ja kam, i je ka Aku," berarti hidup bersama Tuhan. Em jadi berita sukacita man banta. I bas kenangkihen Yesus ku Surga enda menyiapkan tempat man banta. E maka tempatta labo bas kuburen. Gia melala kal kita si sikapken kuburenta, gelah banci pagi je aku ikuburken teta, inganta labo kepeken je. Inganta labo bas taneh enda, inganta enggo iaturken Tuhan, sebab Aku lawes nikapken ingan man bandu, nina. Saja menjadi penungkunen man banta, enggo nge kapndu lit inganta i bas Surga ndai e? Uga kapndu e, enggo nge lit? E maka kataken man dirinta, "Aku enggo lit inganku," ninta. Enggo lit inganku bas surga ndai. Ola kari seh kita surga, pagin, "Ah, ise Tuhan?" ninta pagi man Tuhan Yesus. "Ah, tapak-tapak bapa si anu." "Ih, kuidah tapak-tapak ngenca Tuhan, sebab tapak-tapak ah rajin ku gereja, rajin perpulungen, rajin PA. Tapi seh kenca ia ku gereja pe, bengket ia ku bas, e maka lo je ukurna. Ja ukurna, ih, gawah-gawah ukurna na Tuhan, e maka tapakna ngenca." E maka din ka sada arah ka, la paksa dahni ka. "Ah Tuhan, engge ka maka dilah kerina je Tuhan, ah rajin muji aku." Dilahna ngenca kumit-kumit ras bibirna, dagingna doh-dohna Tuhan. "Isa dah gua ka Tuhan, ah kuidahken ka i je, melala baju mbaru." Oh, si begah rupa, adi mbaru bajuna maka ia gereja. Adi male la gereja, e maka baju njajah gantungna Tuhan. "Ah kuidah tan ka ngenca Tuhan." "Oh, tanna ka kin ngenca nepok-nepok, lang labo je pusuhna," nina. Oh, la min bage kekelengen Tuhan. Hidup kita ini dari kepala sampai telapak kita adalah persembahan kurban bagi Tuhan. E si perlu simuliaken Dibata kerina dampar geluhta. E maka na Tuhan ndai pe adi jadi saksi labo banci dilahta saja. Adi jadi saksi labo banci naheta saja ku rumah-ku rumah kalak, tapi hidup kita tidak hidup dalam iman. Adi kita jadi saksi bagi nina temanta bas sore enda, kerina dampar geluhta jadi saksi. Gelah dikune pagi bengket kita ku bas kerajaan surga, si enggo sikapken Dibata kerina daging kulanta enggo kuh alu tubuh si mbaru i bas adapen Tuhan. E maka perlu kal kita, i bas situasinta, enggo nangkih Tuhan Yesus ku surga, jadi jaminen man banta, kita pe pasti terjamin masuk surga, adi sidalanken kai si ikataken Tuhan ndai. Jenari kekelengen Tuhan, i bas wari enda pe kita bengket ku bas pra pekan doa, i bas berngi si pemena. I bas berngi si pemena enda ibabai man banta, kerna kitab Kejadin 49:1 seh 28, alu tema nehken pasu-pasu man anak. Nehken pasu-pasu. Ternyata sebagai surat Kristus, sebagai saksi kita i bas kegeluhenta, khususna sebagai orang tua, sehkenlah pasu-pasu man anak-anakta. Adi Jakup lit 12 anakna, erbage-bage macamna anakna ndai. Lit deba anakna melemuk, tapi kegeluhenna pelin-pelan bagi si Ruben. Mbiar ia man akap agi-agina amin pe 12 ia anak sintua. Tapi kai si jadi, la cidahkenna ia punya kuasa power sebagai anak sintua. E maka la mehangke agi-agina man bana. Kai nina i bas paksa sendai, kataken agi-agina, e maka la banci lang si Jusup enda arus ibunuh. Ola bunuh min, tamaken aja ku sumur ah. Oh ia, tama ku sumur ah. Pagi dayaken man kalak Mesir, bage-bage nina. Bage pe ia ngaloken pasu-pasu. Seh ku bas Benyamin si mate, nandena tupung melahirken ia. Itandai Jakup anakna e 12-na, e maka ipasu-pasuna rikutken talenta anak-anakna e. Ipasu-pasuna, e maka anakna ndai la lit sada pe ia ndatken si la mehuli i bas bapana nari. Bagem kepe belinna tanggung jawab orang tua i bas pra pekan doa enda i bas berngi si pertama, maka sehkenlah pasu-pasu man anak-anakta. Kerina anakta e serilah pengidahta. Kerina anak-anakta e kelenglah ateta. Lit si beluh, lit si kurang beluhna. Lit si beluh muat ukur, lit kang si kurang beluh muat ukur. Kerina serilah i lebe-lebenta, sehingga anak-anakta e pepagi la ia terjadi bentrok sada ras si debanna. Kenca lawes, kenca mate pagi kita, ola sempat ia la siangkan, tapi sikeleng-kelengenlah ia. Bage nina i bas pra pekan doa berngi si pertama enda. E maka man banta kekelengen Tuhan, sebagai orang tua, sieteh tanggung jawabta man anak-anakta. Sebagai anak pe tehnalah tanggung jawabna man orang tua. Maka anak-anak e pe ertoto ia kerna orang tuana, gelah cawir orang tua e metua. Panjang usia orang tua e, gelah ngasup orang tua e nehken pasu-pasu, ola sempat min orang tua e terluka, ola sempat min orang tua e ngandung bandu kam si nguda denga, tapi bahanlah selalu dia berbahagia. Karena orang tua selalu berdoa untuk anaknya, maka tercipta lagu, Di doa ibuku namaku disebut. Di doa bapakku namaku disebut. Tercipta lagu itu kenapa? Karena orang tua selalu berdoa untuk anak-anaknya. Dan juga anak-anak berdoalah untuk orang tuanya, sehingga orang tua pe berbahagia dan bangga memiliki anak-anak seperti kam kaula muda. Bage pengarapen Tuhan. E maka man banta i bas wari enda, marilah jadi saksi Tuhan, marilah kita nehken pasu-pasu man anak-anakta, ras banci arah kegeluhenta terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami bandu, o Tuhan, sabap banci i bas berngi enda enggo iajarindu kami gelah nggit kami ras ipakekenndu jadi saksindu. Sampat kal kami, Tuhan, gelah jadi saksi si nggeluh nandangi jelma si nterem. Arah kami itandai kalak Kam, Tuhan, arah kami ieteh kalak maka Kam Dibata si isembah kami, nggeluh kami i bas kiniteken kami, jadi pasu-pasu man jelma si nterem, jadi pasu-pasu i tengah-tengah jabu. Erkiteken Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Tedis kita kerina. Mari siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan doni enda ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah selaku mahluk si rukur." Mari siendesken persembahenta dua kali, janah taraser nde i bas paksa enda, arah buku Kitab Ende-endenta nomor 124, sada secukupna. Senang adi ras Yesus. E maka sibengketi i bas paksa enda pertoton persembahen ras syafatta, ope lenga sisehken ras-ras ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi. Ertotolah kerna bangsa negaranta, ertotolah kerna situasi Covid si semakin mengganas enda, ertotolah gelah banci terjadi pemulihen ekonomi i tengah-tengah negaranta. Ibabandu i bas pertoton pribadindu i bas paksa enda sibenaken. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami bandu, Tuhan, sabap banci enggo ipeseh kami pertoton pemindon kami man bandu. Pengarapen kami i bas tep-tep toto si ipeseh kami, Bapa, ertangkasna kuasa keleng atendu. Sampati kal kami, Tuhan, gelah banci kami jadi tiang doa nandangi gerejandu, jadi tiang doa i tengah-tengah jabu kami, jadi tiang doa i tengah bangsa negara kami. Tek kami, Bapa, i bas persadan pertoton kami enggo ibegikenndu kap. E maka petangkas tole sura-surandu man kami, gelah kegeluhen kami ipakeken kami lah bagi ngena atendu. Tuhan, enda kal kami, i bas keterbatasen kami sampati kuhi kami, Bapa, gelah banci i bas kami ngerana, i bas kami bertindak, i bas kami rukur, kemulianNdulah si teridah i bas geluh kami. Lanai bo kami si teridah, tapi Kam si teridah, bage me sura-sura kami. Erkiteken si e, Bapa, itotoken kami kal kerina situasi-situasi di sekitar kami, gelah kami ngasup ngelai ia, labo saja, Bapa, arah ngerana, tapi kami jadi saksi arah tindaken-tindaken kami, nehken keleng ate man sekelewet kami, bage me pengarapen kami. Bapa, i bas paksa enda pe itotoken kami kerna persembahen kami, Tuhan si masu-masu, erguna nandangi dahin gerejandu. Tambah tole, o Bapa, ertoto pe kami kerna pendahin-pendahin kami i bas wari-wari si reh enda pe Kam masu-masusa. Ialoken kami rejeki i bas Kam nari, ipakeken kami bagi ngena kel atendu. Itotoken kami pe i bas wari pra pekan doa, i bas wari peduaken wari pepagi, bage pe terus pekan doa si benaken wari Minggu seh wari Sabtu, jenari iumputi lakon persadan si badia. Dem pengarapen kami, Tuhan, tetap hadir Kam, mpetangkas kuasa keleng atendu, o Tuhan. Mekuah kel atendu bahan 10 wari enda kami ertoto, bergumul kami, Tuhan, kerna situasi-situasi sekitar kami, sura-sura gerejandu, labo saja kami ertoto kerna diri kami, labo ertoto kerna jabu kami, labo ertoto kerna gerejandu ngenca, tapi ertoto kerna seisi doni enda. E maka sampati kal kami 10 wari ertoto enda, alu tutus ate muat bagin, mpetangkas keleng atendu nandangi doni enda ras kerina isina, bage pe nandangi kami kerinana. Bujur Tuhan, bage pengarapen kami, ras si nehken katandu pe pake ia luar biasa i bas nehken katandu, gelah arah kegeluhenna tangkas teridah rencana Tuhan ras kuasa Tuhan. Kami pe kerina banci hadir, Bapa, anak-anakndu, Bapa, banci hadir i bas gereja enda, ntah si i rumah pe ia banci ka, Bapa, ngelakokenca. Pengarapen kami ras-ras kami mpehagaken Kam, iaturken kerina maba kiniulin, malem ate kami, terpujilah gelarNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto kempak Kam. Amin. Tedis kita kerina. Sibengketi perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 162, dua kali kari siendeken. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus ninta ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipadahken Dibata man bandu. Guna si e ialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktin kenangkihen Tuhanta Yesus ku Surga, bage pe kebaktin perapekan doa berngi si pemena enda enggo dung. Mulihlah kita alu dame, jenari sope lenga kita nadingken rumah pertoton enda, mari sibenaken bas paksa tenang, paksa tenang sibenaken. Amin. Salam mejuah-juah man banta kerinana.